Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma miba. Ŋkɛɛ nyɛ awo la wɔbo shi, wɔbo, wɔbo shi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Nyɛmɛi naa aba shi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Tswa, tswa, omanye aba. Tswa, omanye aba. Fo, ya fi kuri. Tswa, omanye aba. Ŋmɛnɛ lɛ, ŋmɛnɛ o. Ni ma o. Naa ma o. Eya ta na mo ti na o na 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 ya fi. Ata wɔ tsɔ bo da. Shi wɔha bo. Leebi teŋ kɛ shwane teŋ nɛɛ wɔna. Wɔtsɔ bo kɛkɛ nɔ jɔɔ nɔ. Akɛ lɛ akɛ maŋ ni kusum yɛ mli, nakai maŋ ji maŋ. Belɛ leebi ji akane bi, akane nɔji, akane otsi. Ŋmɛnɛ tsɔ eba. Yitso kɛ yitso egbe. Kato kɛ kato egbe. Eshɛ tamɔ afi. Afi kɛ eshɛ mli wɔfeɔ. Nɔ kɛjɛ shishi. Wɔyɛ sakumɔ. Bɛ mɔ yɛ otsi nɔ. Wɔyɛ sakumɔ. Enɔ otsi ɔba, wɔja samanya, wɔja hu. Enɔ Jufɔ, wɔja sakumɔ. Enɔ Soo, wɔja Naayo, wɔja hu. Wɔja sakumɔ. Ni wɔfa sakumɔ. Mɛni tsa lɛ bi. Onukpa ɔkɔ jɔ bɛ ji. Onu ofeɔ fɛɛ, kɔtɔkɔtɔ ofeɔ lɛ. Akɛ fɔ bi anɔ. Onukpa ɔkɔ ni sa. Naa kɛ jɔ. Afi lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ni kɛ yoo bi, yoo ni tsa jɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni ba biɛ lɛ. Ekɛ nɔ ko ni ba. Okɛ nɔ ko ni. Amɔ fɛɛ mɔ tsa. Afɔ agbasa. Wɔta wɔnɔ tsɛ bɛ yi. Bɛ ni ba na mi shɛ ko ko. Ama shɛ bɛ fifi fifi. Wɔya fi. Kɛ ni ke. Ɔwɔ ɛni fi ka wɔ fi. Ɔwɔ la fi. Kɛ sa kɔ kɔ ni yɛ ni wɔ yɛ fɛ nɔ. Awo. Oshɔshi ji baanu eko, okobi baanu eko, ala tɛ kali, abɛntɛmɛ, ayamamɔ, asanu wele, ma miti ko kɛsɛ, ɛbɛ sɔmi, ama bi anyɛ, kɛ ogude, kɛtɛmɛ, otsasemi, oshakasha wa ni wa ni ka baanu eko, ni sɛ apo na kaso ko. Awo kasi fama tu masa ka baanu eko, otsɛ ma wa odi ma, yoni yɔ ma yoni baanu eko, ni mlɛ kusu, ni atsa kpeku, ni ozoku, sɔsɔmi, asabe bɛ kula muna fi, ni je ntsɛku, ni je bɛ to kwa baanu eko, tala ko fi anu eko, na ole ma ku ni abɔ yi, si na fi na ko wɔ yi, ba ba ni na wɔ, wɔfee ŋoo, wɔye ko, ni wɔye ko na, ala bɛ to ka, ka fɔ wɔteŋ yi, kɔ je ko wɔje ko, kɔ yɛ ko no ko je na do. Naa ajɔɔ wɔ fɛɛ kɛ shika. Ajɔɔ wɔ kɛ gbɔmɔtso yiwalɛ. Ajɔɔ wɔ kɛ gbɔmɔtso nilee. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaata yɛ, efee jɔɔmɔ, efee shika. Wɔnaa nɔ wɔsɛɛ yɛ naa ko naa yi. Tsa nɔ wɔji jɔɔ bla. Omanye. Akɛ tamɔ wɔle, wɔje wɔkpɛlɛ jio shishi kɛjɛ yɛ. Mɛni wɔba koni wɔbatsa nɔ, koni wɔna bɛ wɔfee, wɔna bɛ kɛ Kpele ni ji Adjei Kpo. Madamɔ Tama Gbala Kati Najiaŋ. Koni makpee mɛi fɛɛ kɛba ŋmɛnɛ wɔ Kpele Juu ni ji Tse Ade Kpele Juu nɛɛ. Makpee mɛi fɛɛ kɛba biɛ. Taakɛ wɔnine eshɛ, ena nɔ mli babaoo nɔ yɛ biɛ. Ŋmɛnɛ amɛba koni amɛkɛwɔ abajo Kpele lɛ. Mɛi ni hu le, aloo amɛ ni hu wɔfee ni ju eshishi lɛ, amɛba biɛ nɛɛ, amɛbaale nɔ ni yɔɔ ni wɔtamɔ amɛ, wɔjoɔ Kpele. Aloo afi ko ni mli lɛ, wɔyeɔ afi lɛ shii enyɔ. Shi dani matsi nɔ ko tamɔ nakai, efee akɛ Tema Traditional Council, biɛ yɛ biɛ, matsi amɛ matsɔ. Afa fai kɔ yɛ biɛ, yɛ tsɔ pɛpɛ, mɔ ko yɛ ni, yɛ biɛ shi ko lebo, ena bo, kɛ mɔ ko yɛ biɛ tsɛ bo ni, ele ogbɛi, ŋmɛnɛ, matsɔ ogbɛi matsɔ lɛ. Yɛ heshibaa mli, yɛ tsɛ ogbɛi kɛkɛ, owo ni, kɛkɛ, amɛna. Kɛ maje shi lɛ, mɔ lɛ sɛɛ ni maje shi kɛjɛ shishigbe fioo. Fioo mabo yi ni ji taflatsɛ. Ni maje shi kɛjɛ Nii Adjetey Agbo, Tema Maŋkralo, ni bianɛ lɛ ji the acting president of Tema Traditional Council. Efa lɛ kɛ Nii Agbo yɛ biɛ, eya ni maŋbii lɛ kɛ gbɔ lɛ ni ba na. Efa ni ewo ni lɛ bi amɛla. Ni otswa wɔ de wa lɛ. Ni oda ni sɛn sɛn ta lɛ. Ni otswa bɔ lɛ, otswa wu wa jɛ. Mɔ ni tsɛ nɔ, Nii Tɛtɛ Ɔkɔtsu, Tema Akwashɔŋtsɛ, kɛ eyɛ biɛ, efa ni koni bo owo ni nɔ, koni maŋbii ana bo. Agbɛnɛ, mɔ ni tsɛ nɔ, Nii Amaa Sɔgbonu, ni ji Tema Shipi, lɛ nɔ, lɛ ji secretary, lɛ nɔ, Onyo Amaa, lɛ nɔ eyɛ biɛ. Ni otswa wɔ wa lɛ, owula fɛfɛo ko, etsu ko, etsu ko, ni ta mɔ fɛɛ. Agbɛnɛ kɛ ojɛ nɔ, oyɛ Nii Amaa Akitikpo, ni ji Tema fɛɛ otsaame. Oblanuu fɛfɛo ko, ni otswa wɔ wa lɛ. Kɛ dress kɛ da kwa kɔ tsani, o di. Ɛda nɛ, emi ami jeans. Agbɛnɛ, wɔ Nuumo Ashiba Kofi ni ji enyɔ, mɔ ni ye kpa eba jɔ, Sakumo wɔ. Kɛ nyɛbaana, nyɛ follow mi. Kɛ wo ni mo nyɛna, nyɛ ni ta lɛ. Kɛ wo ni ni, etsɔ, ya kɛ lɛ, tsitsɛ ni. Mɔ ni nyiɛ sɛɛ ji, Nuumo Lare Abu Ami, ni ji Naa Yoo Wulɔmɔ, lɛ hu eyɛ wɔteŋ yɛ biɛ. Agbɛnɛ, Obuade Okudu Kai, amɛyɛ biɛ, agbɛnɛ Kpeshie-Man Advisory Board lɛ, amɛ hu amɛyɛ biɛ, agbɛnɛ Owa Wɔye. Regional Minister, Titus Glover. Honorable Titus Glover. Akpa fai yɛ shibaa mli fioo. Nana mɛi ni ŋmɛnɛ amɛba amɛye wɔ Kpone Ju lɛ yi odase, wɔ amɛba koni amɛkɛ wɔ abaju kpele lɛ. Akpa nyɛ fai koni nyɛ fɛɛ nyɛjie amɛyi, agbɛnɛ media team lɛ hu, wɔkpa nyɛ fai. Nyɛhaa ni gbɛ, nyɛkɛ amɛ gbɛ aba. Ŋmɛnɛ lɛ wɔtɔ̃ wɔfee nɔ kpokpo, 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 kpokpo. Wɔ Kpone Ju lɛ bako, wɔbaafee lɛ yara naa bɔmba. Kɛ amɛ bɔmba, wɔteŋ mɔ ko eye jɔɔmɔ naa gbɛ dɔŋŋ. Wɔ kase naa wɔ 10 minutes lɛ wɔkɛtsu nɔ ko. Wɔ ayi. Amɛ, ena nɔ mɛni ji maŋtsɛmɛi, afilitsɛmɛi. Mɛi ni tara tsu kpla nɔ, ajie amɛ atsɔɔ. Ga kɛkɛ kɛji oshi nu ko sɔ akɔ eji tsɔmɔ naa ji, bɛ ya tsɔɔ, ha ya kɛ. Bɛ, Tema fɛɛ, awo ni Wulatsɛ, Wulatsɛ Damite. Ni ya kpɛ nɔ, Wulatsɛ Damite, kpa nɛ. Gbekɛbii bibii ji wɔ kɛ wɔnaa, because wɔkpa fai, wɔnaa ni atɛ shi. Ni ŋɔɔ fai, agbɛnɛ wɔyɛ Nuumo Tsawe Otromɛ. Lɛ hu ejɛ Kpone mli, Tema kɛ Kpone nyɛmɛi ji wɔ. Okɛ Tsawe ni otsɛ Tsawe lɛ hu eyɛ biɛ. Agbɛnɛ wɔna wɔle akɛ maŋsɛɛjanatamɔ kui srɔto ni yɔɔ Ghana nɛɛ, amɛnaadaalɔi yɛ biɛ. Blɔfo baakɛɛ akɛ in no particular order, wɔbaajie amɛ kpo wɔtsɔɔ. Mɛi ni tsɔ hiɛ kɛba klɛŋklɛŋ, baana akɛ Tso Owulu lɛ diɛŋtsɛ yɛ biɛ. Ni ji the New Patriotic Party, amɛyɛ biɛ kɛ amɛwɔji kɛ amɛtsuji kɛ mɔ fɛɛ mɔ. Wɔna wɔ diɛŋtsɛ wɔtsɛ ni eji former member of parliament kɛha Tema East constituency, ni agbɛnɛ hu former deputy minister for transport. Oha wɔle akɛ nyɛsɛɛ be kuku nɛɛ wɔtsɛ Maŋnyɛnyɛlɔ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ha lɛ hegbɛ ni eyadamɔ wɔ Vaku Efie ni ji Volta Aluminium Company Limited akɛ managing director. Nyɛsɛɛ nɛɛ hu aha wɔle akɛ, bɛ enitsumɔ ni saa mra lɛ hiɛ wɔ aha lɛ hegbɛ ni eyafee Greater Accra Regional Minister aloo Ga kpokpaa nɛɛ nɔ fɛɛ maŋsɔɔlɔ. Wɔ fɛɛ wɔle wɔtsɛ ni tsɔɔ nɛɛ, egbɛi ji Honorable Daniel Nii Kwartei Titus Glover, nyɛhaa wɔtswa dɛ wɔha lɛ. Ni wɔba lɛ bɔ ni wɔna ko. Honorable Daniel Nii Kwartei Titus Glover yɛ biɛ. Agbɛnɛ wɔyɛ the mayor of Tema. Kɛ oba Tema nɛɛ fɛɛ, wɔ mayor ni damɔ wɔnaa, egbɛi ji Honorable Yohane Amarh Ashitey. Wɔna wɔle akɛ jeee mayor kɛkɛ, shi amrɔ 2024 elections ni wɔbaaya yɛ Tema East nɛɛ, lɛ ji mɔ ni baadamɔ NPP Tema East naa, ni ji the PC, and the mayor, Honorable Yohane Amarh Ashitey yɛ biɛ nɛɛ. Agbɛnɛ hu wɔyɛ the constituency chairman kɛha NPP, ni ji Nene Ofoe Tetteh Agbadiagba the fourth. Kɛ oba Tema East NPP ni yɔɔ biɛ nɛɛ, lɛ ji constituency chairman. Nene yɛ biɛ nɛɛ, nyɛhaa ni wɔtswa dɛ wɔha Nene hu. Ofainɛ, wɔŋmɛnɛ gbɛ lolo, wɔbaajie mɛi akɛ wɔjɔɔ. Mina akɛ ona onukpa pɔtɛɛ ko yɛ wɔteŋ, aloo otaoɔ ni majie lɛ matsɔɔ. Ni akɛ kɛ onukpa ju kɛkɛ, no ita miitao ni matsɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛbaje shishi, kɛbaje nɛɛ, mikɛ lɛ emu naa, akɛ gbɛi miiba lolo koni matsa nɔ. Ofainɛ, ni wɔshɛ, agbɛnɛ wɔ fɛɛ wɔtsɛ ni kulɛ eji former Greater Accra Regional Minister, former Greater Accra Regional Minister ni egbɛi ji wɔtsɛ Henry Quartey, ni amrɔ nɛɛ wɔna wɔle akɛ lɛ ji Interior Minister Designate, Honorable Henry Quartey, lɛ nɔ ka ni wɔle. Interior Minister, ofainɛ nakai, eshɛ, ofainɛ wɔtsɛ Honorable Henry Quartey yɛ biɛ, nyɛhaa wɔtswa dɛ wɔha lɛ. Agbɛnɛ wɔyɛ Naa Dede Fankɔ ni ji etɛ Asɛrɛ Manyɛ yɛ biɛ, nyɛhaa wɔtswa dɛ wɔha lɛ. Wɔyɛ Naa Danfua Naa Danfaa yɛ wɔteŋ, Naa Danfaa yɛ manyɛ yɛ Ga Akrowɛ, ko yɛ kpa nɔ fioo kɛ ŋtee sɛɛ ni masa. Koni matsɛ lɛ kpa shi Naa Danfaa wɔkɛ lɛ jɛ maŋ nɛɛ. Agbɛnɛ wɔyɛ Nii Tsi Okropɔŋ ni ji klɛŋklɛŋ mɔ. Lɛ hu eji asɛrɛ kɛ wɔ kɛ nyɛ wɔtswa dɛ wɔha lɛ hu. Wɔyɛ Nana Ɔtsidɔm Ama Tsitsiwa ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, Fanti Chief of Tema, Divisional Chief of Gomoa Asa Traditional Area. Mama hu yɛ biɛ nɛɛ, tamɔ wɔtsɔ yɛ wɔbiɛ. Maŋtsɛmɛi kɛ kɔɔtsɛ amɛgbɛi nɔ tsɛ lɛ jogbaŋŋ. Aha ni ohe too kɛ na ji tɛ. Wɔtsɔ yɛ ŋkpa fai kɛtsɔ yɛ akɛ gbekɛbii ji wɔ kɛ wɔnaa fɔsa wɔŋkpa fai. Kɛ wɔtsɛ mɔ ko gbɛi, wɔnaa baatɛ. Aha wɔle akɛ wɔyɛ MCE for Ayawaso West, kɛ akɛ gbɛi ba, kɛ akɛ gbɛi ba, wɔbaaya nɔ koni wɔtsɛ. Kɛji wɔba yɛ maŋsɛɛ tamɔ kuu kroko ni fata wɔdidi lɛ, NDC aloo the National Democratic Congress lɛ, amɛ hu amɛyɛ naadamɔlɔi babaoo yɛ biɛ. Mɔ klɛŋklɛŋ ni matsɛ ji the Greater Accra Regional Chairman of the NDC, Honorable Emmanuel Ashimor, follow who you get me now. Honorable Ashimor yɛ biɛ nɛɛ, lɛ ji the Greater Accra Regional Chairman of the NDC. Agbɛnɛ wɔyɛ PC parliamentary candidate kɛha Tema Central, Tema West, Tema West, that's Honorable Eli Bright, kɛ nyɛ wɔta de wɔha lɛ. Nyɛ wɔta de wɔha lɛ. Honorable Eli Bright yɛ biɛ. Agbɛnɛ wɔyɛ Honorable Member of Parliament kɛha Kpone Katamanso, Honorable Joseph Akwete, kɛ Joe Tiwɔ kɔ lɛ kɛ mɔ kɛ nyɛ wɔta de wɔha lɛ. Wɔyɛ Honorable Isaac Jangma Vanderpuye, former Deputy Regional Minister, Greater Accra, efata lɛ, nyɛ wɔta de wɔha lɛ. Wɔyɛ Honorable Cecilia Akwete, National Executive Member, yɛ biɛ, nyɛ wɔta de wɔha lɛ. Agbɛnɛ kɛ mɛi ni yɔɔ biɛ nɛɛ kɛ wɔtsɛ mɔ fɛɛ mɔ. Agbɛnɛ kɛbamu naa kwraa, mɔ tuuntu ni sɛɛ ni anyiɛ kɛba nɛɛ ji wɔ diɛŋtsɛ, wɔ current Member of Parliament, ni e serve as former mayor, ni agbɛnɛ hu lɛ, enitsumɔ babaoo shi, nɔ ni yɔɔ wɔja hiɛ, jɛmɛ nɔ wɔbaatsɛ naa nɔ nɛɛ, eyɛ wɔteŋ, ni egbɛi ji Honorable Isaac Ashai Odamtten, ni wɔta de wɔha lɛ. Wɔtsɛ, Honorable Henry Quartey, Interior Minister. maŋtsɛmɛi amɛba. Ŋkɛɛ nyɛ awo la awo bo shi, wo bo, wo bo shi.